Ua nrog dua txiv neej pw mas ua hais tseeb rau nej, tsis yog ces ua nrog peb cov txiv neej ho xov tsho yij naj pw na, ua yog los nrog nej cov txiv neej saum Suav teb no, cov txiv neej Hmoob nyob cov tsoob nkuj pw na, muaj dua me nyuam. Qhov nej mas cov sia tseeb. Tiam sis mas yog tseem xav nrog dua txiv neej pw ua ke los yog tias muaj tej tus txiv neej hais tias nws cuj taij qias siab thiab nws tsis yuav los nws tsis tham ua los twb khuv yim. Tiam sis ua ntseeg tau hais tias 10 tus txiv neej ntawm no nws paub tau tias ua nrog dua txiv neej pw thiab muaj dua ob tug me nyuam tsis kav, ntshe tsuas yog tias muaj xya tus thiaj li cuj taij ua qias nws lub siab thiab tsis yuav ua xwb. Tiam sis tseem tshuav peb tus tej zaum twb tseem xav tau ua thiab xav yuav ua thiab xav nrog tham. Txhob hais dab tsi mas txhob tias xav yuav mas ntxhuav ua tes puav mas yog nkab khuv yim ko mas. Yeej peb cov niv tsis tau tias los sij laus xws li ua foj lub sim pheej hab tseem hais, ua nyob no na qhov peb qhov toom ntsws xwb na, qhov pliaj tsis tau ua theem liaj na, kaum muag luag kaum muag twb tsis tau ntsws, ua tes puav mas yog nkab haj nyim tsheej ko mas. Hais ua si xwb tiam sis mas yeej yog tseeb thiab tiag. Yus twb tsis tau muaj dua txiv na, nws pheej muab yus zeem hais tias nws yog yus niag txiv thiab yus yog nws niag poj niam. Cov neeg no mas cuj tej koj mus koj tuaj xwb muaj ntsis vwm muaj ntsis foob. Tsis yig teem hais tias yus ob tug nyob ua ke ntaus koob ua ke ua zog ua ke, koj txawm yog kiag ub niag poj niam, ub txawm yog kiag, ub txawm yog kiag koj niag poj niam, koj txawm yog kiag ub niag txiv, tsis yig teem nyob ni sa, nej hais kiag hum mas. Niam txiv mas yuav tsum yog tias koj twb mus txog tsev hais ub niam ub txiv, ub niam ub txiv twb yeem yeem ub yuav koj, ho ub los ub twb yeem yeem yuav koj, ho koj tsev neeg los twb yeem yeem yuav ub thiab mas thiaj niam txiv mas tiam sis mas yuav koj txhob muaj poj niam txhob muaj me nyuam thiab mas ub tus, koj twb muaj koj poj niam koj muaj koj me nyuam, koj me nyuam twb 20 tawm xyoo, haj tiv kuv loj ntsis rog ntsis siab ntsis thiab a koj sij muab kuv zeem koj niag poj niam, ab tsi xwb, tsis tshua paub txaj muag. Txawm xav tias wb pw dua ke, ua dua lawm, tsis kav twb tsis yig teem hais tias ub yog koj tus poj niam mas yaj. Hais qhov tseeb tiag mas cov Hmoob mas yog nws ntshai txaj muag, nws tsis kav hais xwb mas. Qhov twg li ces yuav muaj ib tug Hmoob nyob cov ntiaj teb nws tsis txaj muag ua paum, yog tsis khoom nej mas tsis txaj ua paum ua cas ntiaj teb nws tus tug twb muaj me nyuam. Leej leej twb muaj paum muaj qau twb txaj ua no mas tsuas yog lawv ntshai txaj muag lawv tsis kav hais tas los xwb ub xwb mas. Ub mas ua li cas twb tsis ntshai tus twg paub. Nyaj muaj ib txhia Hmoob mas nws twb khiav nws mus, xyov nws mus yuav txiv los xyov mus ua zog. Tau luag tej paub mas nws me nyuam twb muaj ob peb xyoos lawm los nws pheej hais tias nws mus ua nws zog xwb, tiam sis mas cas nws ua zog xwb cas nws yug tau tej tus me nyuam muaj ob peb xyoos. Ho ub mas hmo nws ua nrog kiag tus txiv neej nws pw mas muab foj kiag tas mus tias hmo li tus txiv neej nws ua ub. Hais li ntawd.